naimbag na oras yu gagayen ken kakabsat mangibasa tayo manan iti may sa Daniel manipod iti libro nga Anasaas. Pinapili tayo Daniel ket Daniel ni Ariel Sotelo Tabag. Napauluan iti ilawlawag ko ken ka ti sumagmamano a bambanag. Pamakpakawanan ni Pablo Neruda. Pagamamuan simbangpet ka kabsat, ket in ka inamaman. Yandan dagiti kamya, kadagiti kineleng iti arinunos ti kalgaw. Kinapudno na sinapul mo kumano ayandan dagiti kineleng. Sakbay ang narignas dagiti dawa, sakbay ang nagsayasay dagiti dara. Dagiti bambanti, among kadino anya tinapasamak da. Nairamraman da ginungtuban ti apoy, itiin na panaggarakgak. Ngem ti di nakapapati ngem pudno, iti daytoy na numuabyang. Dagiti laeng mangmangkik, tinangsarsarita, iti napasamak nga uram. Kadagiti pagtaingan ken eskwela, kadagiti merkado ken simbaan. Pagdiskutiran da, burburtya ti bulbulagaw, adimet maangangaw. Anya kaditi napasamak kadagiti pagamamuam, limtuad alayag. Nagrimat da iti uray la, sa nagpukaw da iti tangatang adi napupuutan. Mabekbekkel ti puloy kadagiti masalapon na analang si arurug. Aglemmeng dagiti sampaga, kadagiti agbannakawan abangkay. Adda parambak kadagiti nang littuob apasdek, adda pamakan. Tidadaulo asalamangkero, sirsirmataen na tinaimbag abiyag. Nalabit mas daaw ka no dinak maimatangan, ngagdaniw iti taden. Agamiris ka kabsat, imdengam ti asog ko, manipod iti tukot tinaga. Agyamanat, gagayen ken kakabsat, daytoy ni Rockstar. Peace out.